Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni February shata 6 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, maga ta, rumhpang 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga hte buga ntau lamang hpe hkap madat la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe na la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Lukas Hpau Re La Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika, daw kaba 6 kaji 14 kaw na 29 hta na rai nga ai. Kabu gara shiga hta, tengman ai lam a majaw, Yawhan Baptista baw htau sat kau hkrum ai lam na la lu ga ai. Tengman ai lam hta tsap na matu gwi ai myit masin ra nga ai. Gwi ai myit masin ngu gaw hpa rai ta? N hkrit ai hpe ngu ai n re. Tengman ai lam a ntsa gwi gwi tsap ai, jaw ang ai lam hpe tsawra myit hte tsun ai, yak hkak ai lam law law nga ai lapran kaw nna lu hkra galaw ai lam hpe ngu ai re. Gwi ai myit ngu gaw, Chyoi pra ai Wenyi a apu asi ni hta na langai mung rai nga ai. Herod shi hta jaw ai lam, tengman ai lam hpe shi chye nga ai. Rai tim, shi hta ra rawng ai lam gaw, dai jaw ai lam, dai tengman ai lam hta n tsap ai sha, masha ni tsun na hpe hkrit ai a majaw, n jaw ai lam hta tsap mat ai re. Anhte a prat hta mung, Herod zawn byin chye nga ga ai. Shani shagu na tatut sak hkrung hkawm sa ai lam hta mung, jaw ai hte n jaw ai lam ni kaprawn nna byin wa chye ga ai. Kalang lang anhte a prat hta myit yak na zawn nga ai aten ni nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hku na, anhte hpe jaw ai, tengman ai lam hta gwi gwi tsap na matu, anhte hpe sharin ya nga ai. Madu Yesu a sharin shaga ai hte, shi a mungga hte maren sak hkrung hkawm sa ra ga ai. Anhte a prat hta masha langai ngai hpe ga sadi jaw ga na re. Dai ga sadi gaw, masha langai a prat hpe galu kaba shangun mai ai zawn, hkrat sum hten za ai lam de man yawng shangun chye nga ai. Masha langai a prat hkrat sum hten za na zawn re ai ga sadi rai wa yang mung, n hkrit n kaya ai sha, jaw da ai ga sadi hpe dawm la chye na ahkyak nga ai. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, nawku hpung shiga ni hpe hkap madat la nga ga. Makam masham a rawdi madung hpe chye na na matu, Karai Kasang a mungga hpe hti ga. Wa Sarabin Yu Shimli gaw February 4 ya, laban 3 ya shani na General Audience hta Catholic nawku hpung masha ni hpe chyoi pra ai Chyum laika hte shinggyim masha ni a prat masa hta hkan nna, hti sumru nna, htawn tsun na matu tsun shadut da ai. Fundamentalist shing n rai, wenyi lam hpe sha hkan sa ai hku lachyum shaleng ai lam ni byin wa yang, Chyum laika a tengman ai lachyum hpe galai shai kau ya lu ai, ngu sadi jaw ai. Dei Ibe bum hte seng nna, shi a catechist makam masham sharin ai lam hpe matut nna, chyoi pra ai Chyum laika gaw, Karai Kasang gaw prat shagu na, shi a amyu masha ni hpe tsawra myit hte hkuhkau ai lam a majaw, shinggyim masha ni a ga hku tsun shaga na ahkaw ahkang lu ai hkrum tsup ai shara re ai hpe ahkyak shatai tsun dan ai. Karai Kasang gaw labau hkringhtawng hte htunghking laika ni hku nna hkrang shapraw da ai shinggyim masha ni a ga si hku nna, shi hkum shi hpaw shadan dan na matu lata la ai. Dai majaw, hkrak ai jaw ai hku lachyum shaleng ai shaloi, ndai lam ni hpe ahkyak la ra ai lam hpe Wa Sara Byin sang lang dan ai. Chyum laika hpe labau a tengman ai lam hte garan ginhka ai gaw, shi a mungga hte yaw shada lam lahkawng yan hpe chye na shut na masa lam ni nga wa chye ai, nga nna tsun shadum da nga ai. Shi gaw ndai npawt tara hpe dai ni na nawku hpung a mungga hkaw tsun ai lam hta jai lang nna, Chyum laika hpe shinggyim masha ni a tengman ai lam ni hte matut mahkai ai lam n nga ai, prat masa hpe chye na hkap la ai hku hkaw tsun ai n rai yang, akyu n nga, lachyum n pru mat na re, ngu sadi jaw da nga ai. Nawku hpung gaw prat shagu hta Karai Kasang a mungga hte sak hkrung nga lai wa sai zawn, dai ni na prat hpe mung, tsun sharin shaga lu na matu shaga la hkrum nga ai. Grau nna, shani shagu na dawdan ai lam ni, mayak mahkak lam ni, nawku daw jau ai lam ni hpe nhtoi jaw ya lu ra nga ai. Wa Sara Byin Niyu gaw, Chyum laika gaw makam masham hte tsawra myit hpe bau maka ya ai rai nna, shinggyim uhpung uhpawng shing n rai, shinggyim nau na lam hte seng ai shiga hku nna sha n mai shayawm kau ai lam hpe madi madun da nga ai. Yesu Hkristu hta Karai Kasang jaw ya ai hkum tsup ai asak hpe kabu gara ai hte ndau shabra ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga kumhpa hpe chyeju dum na matu hte, anhte a ga hte sak hkrung lam ni hta dai mungga hkaw tsun ai tsawra myit hpe madun dan na matu, kamsham ai hpung masha ni hpe saw shaga da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shana na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Waimaw jau ginwang, Maina RC Camp kaw nga lai wa nngai. Ya, jeyang kaw nga ai Maria Jinghpaw Jatsan Mai gaw, shawng nnan hpan Karai Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai, 2024 ning, shata man 1, praw 11 ya shani n nga mat wa sai, Jinghkai wa Salang Paw, Jinghpaw Lanu a wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ningngai nga lu u ga, akyu hpyi ya dat ai. Wa n nga mat sai rai timung, Jinghkai nu naw nga ai majaw, anau ni n-gun lu ga ai. Nu galoi mung ngwipyaw hkam ja u ga, akyu hpyi ya dat nngai hte, shaning nnan a sadi wunli mung hkam la lu u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Bai nna, Laiza jau ginwang, Jeyang hpyen yen dabang hta shanu nga ai Asum Da Maru Lungban gaw, ya ten mung masa a majaw jawng pat taw nga ai, dai ning na hpaji ladaw hta mungkan hpaji hpe sharin hkam la nga ai, shayi, Zuzu Mau, Shadang Marip Hpung Awng hte jawng ma ni yawng, Karai Wa a makawp maga ya ai shingnip npu hta ngwipyaw hkam ja ai hte awng dang ai chyeju tutnawng hkam la lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Matut nna mung, ya ten hta shawng lam majan hta e hkala nba hkrum nna tsi rung tsi gawk hta tsi tsi hkam la nga ai myu tsaw hpyen la ni yawng, lawan mai tsai hkam ja wa mu ga hte lajang ya nga ai tsi du tsi sara num ni yawng a nsai mung, Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugau Jau Aseng, Namsheng mare Lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw pangwa ginra Hulu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju shakawn ai, RVA magam bungli hte RVA shiga madat hkam la nga ai nu wa kahpu kanau ni yawng ngwipyaw hkam ja na matu, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai, nga nna shana nga ai. Bai na, RVA de laika matut mahkai nga ai ni hpe n-gun jaw mayu ai, kadai mung myit daw myit hten ai lam ni n nga ga, kalang hkawng lang laika nambat 1 2 3 lang ka bang yang, tinang ka bang ai laika n shapoi ya ai ngu nna mung, bai n kam mat mung n rai ga, myit n daw ai sha, bai matut shakut ga, shawng de ngai hkum nan mung byin yu ai, ngai shi dang ka bang yu yang, madat yu yang, n shapoi ya jang, n kam ka mat mat re ai. Dai kaw na, masha ni na pyi mai pru ai, ngai na hpa na n mai pru na rai, shapoi ya hka ka na, grai n naw shi na rai sam ai ngu, bai maka rai hpang e gaw, ngai ka ai laika le wa shaloi, grai myit pyaw, kabu nna, ya du hkra matut ka bang taw nga ai re, dai majaw, myit n hten ai sha, RVA de e, laika galoi mung, matut mahkai laika ka bang ga, nga nna, n-gun jaw shadum dat nga ai. Ya matut nna Mama Jawn Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e kabai, YJH ramma ni shangwi shapyaw da ai, Kasi Majan ngu ai shangwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shatau Jau Ginwang, Shatau Mare Lawk 1 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Luhtawn Jau Ginwang, Hkusa myu kaw e nga taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta jawng lung jawng sa, mungkan hpaji ni hpe sharin hkaja taw nga ai Ma Yan Nau, Mary Seng Ja hte Anthony Sut Ja Awng, shan nau a ntsa Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya nna, Karai Kasang a shingnim npu hta ngwipyaw hkam kaja ai hte, mungkan hpaji ni hpe atsawm sha sharin hkaja la lu nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai, myit su ai kasha yan nau byin tai nga u ga, ngu ngai kanu akyu hpyi ya dat let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Ginwang, Jeyang Hpyen Yen Dabang hta shanu nga ai Sara Pita Nchyang Naw Mai gaw, Manmaw Sara Daw Ginwang jarit mayan na, tara hkaw sara sara num ni a 17 lang na myit sumru kyu hpyi wusawk hte hkumra zuphpawng hpe Panghkak Jau Ginwang, Panghkak Krung kaw November shata praw 3 kaw nna 8 ya shani du hkra, marang hte madi manyap n nga, n tsun ai sha aten dep, sara sara num ni kawsi n hkrum hkra, shat shat mai shadu jaw ya lai wa sai. Panghkak Krung na nawku hpung kanu kawa, kanu kana ni yawng hte ramma ni yawng hkra hpe, sara sara num ni yawng a malai ndang tsun hkra chyeju dum ai hte, pupa ai lam ni yawng hkoi sai mat lu u ga ngu, kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Muse Jau Aseng Nam Up Buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Jan Monica Zinghkang Roi Ja gaw, ya ten sumtsan de hkawm nga ai Wunpawng myu sha kaji kaba yawng a ntsa hta e galoi mung ngwipyaw simsa ai hte tinang galaw sa ra ai magam bungli ni hpe pyaw ngawn ai hte sha, galaw gunhpai sa la lu mu ga, hte myu hte mungdan a matu shakut ap nawng nga ai myu tsaw ni yawng mung hkam kaja nna, galaw ra ai magam bungli hpe kangka dingman dinghpring ai hte ap nawng daw jau lu mu ga matu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlipa Jau Aseng Hkasan Sara Ninghtawn Hkasan Mare hta shanu nga nna ya, Bumtsit Pa Hpyen Yen Kyeng 2 hta bai shanu nga ai Rita Paula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Chyeju Madu Chyinghkai Wa Yawsep Paula Naw Tawng, Nu Rosa Pausa Kai, asak galu ngwipyaw hkam kaja nga na matu hte, mungkan jut shara shagu hkan e nga ai asak kaba sai ni yawng hpe mung Madu Karai Kasang ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni tut e jaw ya u ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Guhkai Jau Aseng Tamone mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, amyu mungdan hpe tsawra nna, shawng lam majan pa hta tutdaw sai hkaw ap nawng lai mat wa sai share shagan ni a wenyi ni, ngwipyaw ai ja mungdan hta htani htana ban sa nga lu mu ga, myen hkren hkrum nga ai nta masha ni mung shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga, akyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Agnes Mahaw Kai Nan, Sara Pita Nchyang Naw Mai ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Kasi Majan ngu ai shingwi mahkawn hte shiga hkam madat nga ai, nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Woi lai wa sai ten, ji woi ji wa ni a prat hta, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe, Sinat aneng sen, san aneng chyoi de woi wa, n jaw n mat ai chyeju hpe lu sai. san nga sa lam madang saw sawm hta wa sai, anhte amyu ni ring chyin gan ga wa. Rai tim, Satan gaw kasi machyan de gat sa nga, hkrat sum mat ai ni hti n tam law tam sai. Ninghkap ai ni mung kaw na sa myawng wa nga, tsang lu na atsam ni ra nga. Saw jawm Madu Karai e, anhte Wunpawng sha ni hpe, n rai kasi machyan na, nang shalawm la rit law, anhte a mara ni hpe, matsan dum ai myit ni hte, naw raw dat kau ya e law, hti yen la ai. Anhte hpe dai kasi machyan hta atsam jaw rit, Madu e, naw ga rung e law. Makam shang mung ding ai amyu naw shatai la rit. Myit hkrum arawng ai myit hpe mung naw jaw e law. Mungkan hta dan hkrum ai amyu mung shatai la rit. Anhte na tut e na woi rit. Saw htum Madu Karai e, anhte Wunpawng sha ni hpe, ndai kasi machyan na, naw shalawm la rit law. Anhte a mara ni hpe, matsan dum ai myit ni hte, naw raw dat kau ya e law, hti yen la ai. Anhte hpe ndai kasi machyan hta atsam jaw rit, Madu e, naw ga rung e law. Anhte hpe ndai kasi machyan hta atsam jaw rit, Madu e, naw ga rung e law. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9, 4 kaman 5, 1 5 kaman, 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, kau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadik la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.